Rwagusi niga bamenyi be wodi ya Gesima ime ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira bagenderete kwerera asara enene maiga yembule yogo salia oboraro bokobwatania epara ya mochenwa quarantine asebo igo yasimulete emete na boigo gotagora ebirama litkule igoro abamenyi abo bagokwana n'Ensoko TV nigo basabire serikali ya kaunti ya Nyamira kubakonya kurubura emetaro y'ekipara na boigo kubeka emerobiri yo gotanga amache gochia gosoa asemechi y'abantu anene asechiwodi cha Gesima na boigo ligoma boigo nigo baburire gusirwa erinde kwene kyabuna obokoreri obyanko ene kigwabole asechiwodi jo enkorkorwa segoti ya Gesima lakini nabana ari korkorro ngane skuru ko Gesima gaiga nabaya ikire na asinyirugweta pie darasa moise korigeria mache ni gaichoire morochi bana ndo basbati ma ito tobwate obwoba nande tobwate chingorgete chimu hivi stomucheki ambo bane mbura na oyatwa yogo kumira yasarie bidamo tyanigeta yeta pi nagoto gwato gokoru nani para wono ndingo nyara gweta Then Emmanuel Nyugasi Nyakundi ayangoru Gesima ward mbura na betwete ga esare tichi para nemete na bondo chene gwerti yake na mabati ne yarorete nyomba ochigosi ga ndo chichi pa andru chigotwana sasa iria mero mwe yabekwa ere mugusu ya sombire ya kodi chipare cyaraboka woka boka muna nambukire igana kwanda guchiringama kakiboise koriye na mabara takonya na ne frayo pamuto bekere ga iga kyagere taberera ise no gweta embura yatuga igarera ni gere nyinge ya sende mete yonsi egwete chinyomba mabati ndo chenge yaro rapika kitokonye se moranyare twachandikira na etire ye na bwatiruo kabokana kuga ku quarantine nale ganda ese skuru ya Masovet na ongorukoru na etire goja epara obumane mbura ya ture nyinge paka twasinyiro gweta ase chindoje mbura ya etaigoro ya mochenu quarantine yabe pare yasinyo gwete kama che gaite teigoro epare bekiro moromu ya beire ya erire abaminto amna bagambio babwe tenene twasiki para mate motokonya singe mbura ko genderega aste tuchi kunyara ko bakto gweta mna ndo abantu baboda kamoranje tokonye edine na intuna turanya ko korobo sombi buru raisi ga sie torrobere edine tokonya ne asubugi mogoiga